Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 25, versikulo 14. Mayarig iti ulap kan angin, adi mangyag iti todo dagiti tattao nga agkari amangted, ngem di damat ited ti inkarida. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Anda nakita ka driver. Extra ka no iti pampasahero at jeep. Isuntiin nala ka driver ta. Nasaya at matlang at aday di atao. Imbaga, no saan nga agsapul iti nangina asweldo. Imbaga, nga ingatok ti sweldo na no agbayag ka rata. Apay nga imbagam nga ingatom. Tapno kayat na ti umay. Tanodyak ibagat ikas jay, di na kayat. Nakakitaam iti day di atao. Saan ka di nga da paradaan ti jeep iti asin nagtipasdak iti opisina? No kasta, nakitam lang iti walwalang day di atao. Kanayon ko ang makita ijay, ta extra kat nga roda driver. Panagkita ka, kat nasingpat na. Ti trabahom kat itulod na kami iti bigat iti opisina. Umay na kami alaan iti altaw, kastamatan iti malam. Nalawag. Nalawag, madam. Saan ka di nga dasawam? Addan, madam. Mano ti putot mo? Ay, awan pa'y, madam. Nabiit kami pa nagasawa kini bakit ko. Amo na ka diti aglaba, agluto ka nagdalos. Ay, amo na madam. Isuti para laba. Agdalos kan agluto iti balay may. Ibagam tao may ditoy. Ibagam, no kayat na tagkatulong ditoy. No muna ter aramidan na. Ingatok, ti sweldo na. Kayat mo ka di katulong, bakit? Katulong? Ibaon na ka dingag katulong? Agin na dayuta? Santa nga ginadayo, bakit? Napanak itay iti ibagbagakan ka amangalakan niya kas driver. Anya ti pa kay naiganti ko na makatulong? Di na magti asawa na, no kayat mo ka no ti katulong. May sa ti amo ta, bakit? Kayat mo asawan, agkatrabaho ta? Una, driverak, idinto takatulong ka. May sa abalay ti pagtrabahuan ta. Ngem, agin nawid ta iti sardam, masapat tamanan amapan iti bigat. Kayat ko tawan pa'y mat anak ta. Ngam no adanton anak ta. Sumardel nakton nga katulong. Anda bagante asilet, iji asin dagtigarahe. Pagyanan tanda jun kanjoy ijay. Tapno sandan nga agawid iti malam. Makaluto pa'y amasapa ni Joy. Mayat nga agpaiso kinapanunot mo. Talaga amayat. Kat intun iten mo ti sweldo ta. Oray kisayam. Tagigyan damot dito'y balay. Rumbang laang akisayan tinagtutulagan. Ta dito'y damotan nga agyan. Isong arod aday ta tinapanunot ko. Tabakante da je asilid. Tapno pa kairanudan da di asilid. Pagyanantan iday jay. Ngam, ibawas tayo ti sweldo da. Gusto, tinapanunot ko. Ala, bayam. Tay bagak to day tainton sumangpat da. Naladaw kayo asimangpat. Kasanon numaladaw kami ija opisina. Ay, pasensya kayo, madam. Na-traffic kami ngamin. At ngamin aksidente iti dalan, iso a traffic. Mabalin ka di aday tati rason may ija opisina. Rumbang asina pa yu tinagrubwat ija palayo. Nasapa kami, ma'am. Saan may aninamnama nga da traffic iti dalan? Ala, itulod na kami ija opisina. Si Kamot, Joy, dalusam ti bakante a kwarto iti asidag ti garahe. Ijay kayo nga agyan, tapno awan pambaryo amaladaw. Agyan kami dito'y, ma'am? Wan nga rood, isuntumot lang a bakante da ija asilid. Dalusam, tanabayag nga awan ng dalos. Naimbag ta simbangpet kan anang itulod ka dagiti amo ta. Imbagada nga umayak ka no adagos, tagdalusak iti harden ti balayda. Nalawang agpayso ti hardenda. Mayat matkit tino agyan ta dito'y. Ta isupay ti pagpleti ta nga inaldaw. Iso na lang ta damadlaw ko.
Antay imot dagiti amot ha. Ay katanya nga rod nga ino kasta ti kababalinda. Awan maramidan ta Tinasken, aramidan ta ti pagrebengan ta akas trabahador da. Sa bagay. Alang nga roden. Tamapanak ijay hardin. Adaw tinargreg abulbolong ti kayo ijay. Nasapa ka ita, friend. Kaslapay fresh na fresh ka. Pagmayatan ti adda katulong na, friend. Awan parikot. Trabaho na ka di amin, friend. Wala. Ipayawat ko amin na masapul ko. Nagagatmat kit di kan natulnog no ibaon. Adda kumamot masaraka ka na singpot a katulong. Saan ka di nga adda katulong mo iti? Adda, ingam na kiasawa. At saanin ang nagsubli. Napatpatag nga rod ti asawa na ngam ti trabaho na. Nalabi na kasta, friend. Conrad, agasawa mo't gayam ti driver kan katulong da Celia. Nasao kanyak ni kumpadre Castro dayta. Adda kumamot masarakan ta akas kadakwada. Narigat itan ti makasarak iti mapagpiara na katulong. Ewan nga roda. Tauray na saya at takadakwada. Takawan da talata. Dayta ti kaamak ko. Pagtalkam, ngam ulag met gayam. Umapalak iti natumpungan da a driver kan katulong. Nakitkita kon jay driver ni Pari Castro. Langana tinasingpet. Imbay kayo mat nga agasawa dito isalas. Adda ka di iba kayo? Ay, kuwa ngamin, madam. Masapul mi ti kwarta. Numabalin ko makit. Alaan mi ti sweldo mi. Nasurok gaya man ang makabulay mo. O sige, taytad ko. Mabit lang, talaak dito ibag ko. Adday ta ti sweldo yo adwa. Ay, saan ka di ati nagtutulagan tayo kat? Kurang madam. Kinisayak tagigyan kayo iti balay ko. Pakpakanan kayo iti mamitlo iti may sangal daw. Madam, dakkel sa unay ti inikatyo. Apay, mano ti abang ti sila dita. Nangina, saan ka di? Ay, kung namin no libre ti panagyan mi, madam, tatrabahador kami mat. Apay, addayamat libre itapanawan. Inton sumaruno, tay ngatok ti sweldo yo. Dakdakkel to, tikisay ko. Apay nga imbagam, nga ingatom ti sweldo da. Namnamaan da na. Imbagak lang day jay, tapnosan da pumanaw. Sayang mat no awan ti trabahador ta. Sapay nagagat da. Nalinis amin nga aglawlaw, manipod at dada. Iso nga rod nga imbagak nga ingatok. Nga oray saan, tapnod ita pumanaw. Ngam amangan, no didan mauray ti ibagbagam apan nangingatong. Kat pumanaw da. Narigat ti agbirok ita iti amo. Saan akaskari na ti agbirok iti trabaho. Wan matkit di. Ngam tay kunakon. Amangan no maumada iti panangikarim. Nga ingatom ti sweldo da. Ngam saan matgayam. Nabayagtan nga agserserbi iti amo ta. Kunada nga ingato dati sweldo ta, hindi damat ingato. Naglaing dangag ka rin. Ang hindi damat tungpalan. Pulbud da. No, adala makita ka sa bali nga amo. Umaalis ta iti pagtrabawan. Narigat mat nga rin ti agbirok iti nasayaat nga amaw. Adala siguro dita. Saan tamat ngamin amasangot ti mapan agbiro. Padasan ta ti agbirok no adda masapulan ta. Inton itad dati sweldo ta inton agtapos. Kat di da pa'y lanayunan. Agpakadatan. Uy, tapno makasarak ta iti sabali nga amaw. Agpakada kamin, ma'am. Anta ngamin papanan may. Kaya't yu asawan, pumanaw kayo dito'y balay.
Uray agsubli kami to no saan kayo pa makasarak iti sabali a driver kan katulong yaw, ma'am. Papanan nyo ngamin aya, tapaya pumanaw kayo. Kami pa dyan probinsya mi, ma'am. Nagbakasyon kami, Mike. Mala, kalpasan ti bakasyon nyo. Agsubli kayo mo lang dito, ya? Makitan to, madam. Ingatop ti sweldo yun no agsubli kayo. Santan nga agsublay dyan. Oray imbaga na nga ingato na ti sweldo ta, kun kuna naman lang atantap no agsubli ta. Imbagak ngagsublita, ta mga noan masarakan ta trabaho. Kapilitan nga anusan ta ijay, tawan matrabaho ta. Wan alakay. Ang amin ta man pa ijitsendaan ta, inta makitsenda. Awan ti iso amin dito'y balay ta. Awan bakit? Kaslain tamot lagpasyar tanabayag adita nagpaspasyar. Manipod nagyan ta idi balay dasar. Inta nga rudan agpasyar tamat nga umuna, sakbay nga inta makitsenda. Nabayag nga agpaiso adita nagpasyar. Inta mamat agdate bakit? Tila kay anag na iti skinita. Natin nagtiwalit na. Ay, inakpinutan. Ay, nakitak mat. Darasam tama nga no, adama ka una. Sige, kaya nak dito, itay nakpinutan. Dayjayan nila kayo. Pinidot nan. Kat ni, inkamat na ijela kaya nakaragrag. Kita mat no, anya ti aramidan ti lakay. Sir, mabitlaing. At na naragragyaw. Sir, mabitlaing. Ay, tiwalit ko matday ta. Agyaman na ka. Awanan yaman na, sir. Saan ka diya si kati driver ni Pare Castro? Win, sir. Ngam, pakada tadi na mo't sinuro tinagtulagan may aswildaw, sir. Anya? Apay adi na sinurot ako naman. Diyan nagtulagan may agatad. Inkisay da iti silid na nagyanan may. Kanda giti kankanan mi kano, sir. Ay nagloko ni Pare Castro. Apay nga adi na sinurot tinagtulagan niyo. Dakman mo, sir. Ala, agkita ta intun malam di ta restaurant, ha? Di na kumapayan ta da napatag nga ibagakin ka. Katagyaman nakiti pa ng isublim iti wallet ko. Pudno ka di apimanaw ti driver mo, pare? Un pare, agbakasyon da kano di probinsya. Nagkita kami ngamin, kat naibaga na kanya kasanin kanong agsublikan ka. Saan mo kano asinuro titulagan yung asweldo na? Anya pala ang tikayat na. Kat nagyanda iti balay ko. No saan nga agsubli, to di saan? Sayang pare, sapay ko naman nasingpet. Saan ka di? Nasingpet kan nagagat. Ngam di mat mapnag iti sweldo na. Bay amon. Damag ko nga da kanon dagiti ang asawa at yun kanjoy, ije balay da kumpare makontrad. Napan siguro nagaplay ti sinalbay. Isugaya madinamag ni Pare Conrad no awanan dito'y balay. Sayang, awanan tinasingpot kan nagagat a driver kan katulong. Ti pakasurunak, kat ibagada kit din, a kinisayan ta tinagtulagan asweldo da. Ay, saan tala ko man a kinisayan tapno saan da apim manaw. Ay, manarod. Adda anapukawan ta iti kadwa iti balay. Napandamatan ka ni Pare Conrad. No makita ta ita, ibagata anayunan ta ti sweldo da, tapno agsublida dito'y balay. Naimbag ta nagsabat ta, Marok. Agsupli kayo ni Jay Balay. Tanayunak ti sweldo yung agasawa. Ay, lading idak, sir. Kontento kami iti sweldo mi kada, Sir Conrad. Saan kami na pumanaw iti balayda? O sige, sir. Panawan ka ba? At dangamin papanak. Ay, pimanawan. Ay, sayang dagita nga agasawa. Ni Pare Conrad, tinairanod iti kinasingpat da. Ay, sayang talaga.
Maditi agkari no di mo tungpalan. Ta iti sumaruno di dakan tupatyan. Mapukaw tukat ti panagtalakdakan ka. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ng istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.